Bien amigos, ya estamos aquí en otro nuevo programa de Así Suena Veracruz y en esta ocasión nos visita el dueto Simon y Windy. Bienvenidos, esperemos que esta tarde pues nos vengan a interpretar lo mejor de su música y no sin antes hacerle una invitación a todos los grupos que deseen participar en su programa Así Suena Veracruz, pues los invitamos. Al ratito les vamos a dar los números para que nos echen una llamadita y con todo gusto haremos un espacio para todos ustedes aquí. Bien, pues aquí nos visita el buen amigo Simón. A ver, Simón. Aquí estamos con ustedes en este bonito programa. Gracias, Rafa, antes de todo que nos invitaste. Y bueno, pues aquí estamos. Bueno, y también aquí nos visita y también parte del dueto Whitney. ¿Qué tal, Rafa? Mucho gusto. Bueno, pues ellos nos van a interpretar más adelante unos temas que vienen de veras con un concepto diferente. Y ustedes los van a escuchar, un buen dueto que los pueden ustedes en su momento dado contratar. ¿Y dónde se pueden contratar, Simón? Bueno, nosotros somos de Banderilla, bueno, ella es de Jalapa. Y pues el número es 2288 56 56 56. Está muy fácil. Bueno, ¿alguna red donde les pueden localizar? Bueno, aún todavía no tenemos alguna página, pero bueno, estoy yo como Simon Percussion, ahí podrían contactarme y ahí podríamos hablar de lo que es las contrataciones también, o con Whitney. Ok, su teléfono de Whitney 2281 06 43 80. Bueno, ahí está para todos aquellos que nos están viendo, que ya le están echando ojos ahí, mírenles. No, ya está casi comprometida. Todavía no, pero ya más o menos. Bien, pues vamos a preguntarle aquí a Simon si tienen alguna presentación ahorita en un mediano plazo, cómo van las presentaciones y qué proyectos tiene el dueto. Bueno, ahorita no tenemos trabajo, ahora sí. Nos hace falta que nos contraten, así que aquellos que nos están viendo, pues les pedimos que nos contraten. Bueno, pues claro que sí, para eso es esta ventana, este programa Así Suena Veracruz, para promocionar a todos los grupos musicales que levanten la mano. Y recuerde localizarnos en YouTube Así Suena Veracruz, en el Facebook, en nuestra página oficial también Así Suena Veracruz, y en Radio Escala también estamos ahí también subiendo todo lo que grabamos aquí. Es algo, la radio que también nos está patrocinando este programa. Bien, pues nos vamos a la música y a ver, Simon, ¿qué nos van a interpretar? Ahorita va una balada que se llama Ya te olvidé. ¿Y el siguiente? El siguiente es Virgen. Bueno, pues vamos a la música y regresamos en unos minutos con Así Suena Veracruz. Me atrapaste, me tuviste entre tus manos, me enseñaste
No finges que ya lo sé todo, soy mayor que tú. No pienses que con eso voy a atarme a tus sentimientos. No es tu primera vez, ya me di cuenta. Ya no llores, ya no temas. Eso no es todo en el amor. Tranquila que aquí estoy yo. No pienses que soy como aquel que burló tu inocencia. Sé que si te lastimo no hablemos más del tema, pero algo aquí falló y para eso estoy yo, para hablarte del amor. Ahora entrégate, si lloro o tiemblo es por ti, amor. Es que Dios me mandó para ti, adorarte para toda la vida. Siénteme, soy el hombre que muere contigo, amor. Te respeta y nació para ti, niña de mi vida. Aquel que pisó la rosa y creyó que se marchitó, y yo aquí fui escogido para levantarte. Te amaré y cuidaré y te protegeré, y es que hasta mi vida te doy. Ahora entrégate, si lloro o tiemblo es por ti, amor. Es que Dios me mandó para ti, adorarte para toda la vida. Siénteme, soy el hombre que muere contigo, amor. Si te amo y vivo por ti, mi linda querida. Ya no llores, no me importa tu pasado. Perdóname a mí por llegar tarde a lo que Dios me ha mandado. Te enseñaré que eso no es todo en el amor. Tus sentimientos y por dentro y nada te ha pasado. Somos una sola persona. Si la vida tiene tantas cosas bellas. ¿Cómo olvidarlo? Tú corres por mi pena. Eres la rosa más bella, mi alma es toda tuya. Olvida eso, de verdad te lo pido. Es que yo soy tuyo, cuerpo